Ulac-itt tin i k-nettuɣ, a yemma, yemma, yemma ɛzizen. Mačči d tin i k-nettuɣ, a yemma ɛzizen. Lɣerba akked temẓi ay ikelxen, a yemma ɛzizen, a yemma ɛzizen. Melmi kan i ɣ-yeǧǧa Yidir, atan ass-agi yerna-d unaẓur aqbur n ccna n teqbaylit, wagi d Naṣer Ziyuc. Naṣer Ziyuc ilul di 41 di taddart Acabu, i yellan gar 23 n tudrin n tɣiwant Tefrig. Taɣiwant Tefrig, nettat gar 34 n tɣiwanin n Burǧ Buɛririǧ. Burǧ Buɛririǧ i d-yezgan deg iẓuɣar n Meǧǧana, gar idurar n Biban akked idurar n Hudna, yiwet n temnaḍt n tmurt taqbaylit i yesɛan amezruy ɣezzifen i icudden alamma d tagelda At Ɛebbas akked Ccix Lmeqrani i tessnem yakk amezruy-ines mgal tamhersa tafransist. Tamhersa-agi tafransist, am yal tama, am yal taddart taqbaylit, teǧǧa-d later s wayen yakk i tenɣa s lbumbat. Acabu, yiwet gar tudrin i yettwaḥuzan aṭas s lbumbat-agi n temhersa tafransist. Akken ad yerwel i ccwal n ṭṭrad, Naṣer Ziyuc yerwel si taddart-is di leɛmer-is 17 n sna, iruḥ ar Lezzayer tamaneɣt. Di 63, aseggas kan mi yefra ṭṭrad d timunent n tmurt n Lezzayer, di 63 yemlal d yiwen urgaz n uẓawan ameqqran, Ɛemrawi Misum. Sɣur-s ffɣen-d aṭas inaẓuren imeqqranen. Dɣa ɣur-s yelmed aẓawan, ladɣa allal n uqerran lɛud neɣ le luth s tefransist. Yemma taɛzizt, semḥ-iyi, s lxir dɛu-yi-d. Am ass-a ncallah nefṛeḥ, am ass-a ncallah nefṛeḥ. Tura ad ɛawdeɣ tikli d ubrid lɛali, ncallah ad tt-bnuɣ d ṣṣeḥ. Mačči d tin i k-nettuɣ, a yemma ɛzizen. Mačči d tin i k-nettuɣ, a yemma ɛzizen. Lɣerba akked temẓi ay ikelxen, a yemma ɛzizen, a yemma ɛzizen. Akka ihi teslam-d abruy si tezlit-agi A yemma ɛzizen, i s-yettwassen ugar anaẓur Naṣer Ziyuc. Dɣa tin i yecna daɣen yiwen unaẓur nniḍen yellan d tizya n Naṣer Ziyuc, wagi d Racid Meṣbaḥi, atan ubruy seg-s. Kemm tettruḍ, nekki ḥerqeɣ, bɣiɣ ad kem-ẓreɣ. Aṭas i tɛettbeḍ fell-i, aṭas i tɛettbeḍ fell-i. A yemma, ncallah ad d-aseɣ, yid-m ad qqimeɣ, ad nettu lemḥani, ad nettu lemḥani. Kemm i tettruḍ, nekki ḥerqeɣ, bɣiɣ ad kem-ẓreɣ. Aṭas i tɛettbeḍ fell-i, aṭas i tɛettbeḍ fell-i. Ncallah a yemma ad d-aseɣ, yid-m ad qqimeɣ, ad nettu lemḥani, ad nettu lemḥani. Fell-am aṭas ay ṣebreɣ, ǧǧiɣ-kem ɣerqeɣ, temẓi-k ḍefren fell-i, mačči d tin i kem-ttuɣ, a yemma, yemma ɛzizen. Mačči d tin i kem-ttuɣ, a yemma, yemma, yemma ɛzizen. Lɣerba akked temẓi-agi ikelxen. Naṣer Ziyuc, akken yecna ɣef yemma-s, yecna ɣef baba-s. Ḥesses, ḥesses i baba-k, ma iɛeggeḍ fell-ak, aɣ-as awal. Ayen iɛetteb akk fell-ak, ayen yesɛa d ayla-k, fell-as awal. Ḥesses, ḥesses i baba-k, ma iɛeggeḍ fell-ak, aɣ-as awal. Ayen iɛetteb akk fell-ak, ayen yesɛa d ayla-k, fell-as awal. A baba, ɛfu-yi, dɛawat lxir, dɛu-yi, ṭṭebbi lgzal. A baba, ɛfu-yi, dɛawat lxir, dɛu-yi, ṭṭebbi lgzal. Naṣer Ziyuc yecna aṭas n tezlatin, yecna ɣef iɣeblan tettidir tmetti taqbaylit, yecna ɣef lmeḥna, ɣef tayri, ar taggara. Ur nezmir ad t-id-nesɛeddi akken ma llant, maca nefren-awen-d rebɛa n tezlatin, ad d-nesken abruy seg-sent. Tigad umi isemma Ma yella kemm tettuḍ-iyi, Yaw yaw ad nemwanas, Lmeḥna akked Yewhem meskin. Atan ɣur-wen. Ma yella kemm tettuḍ-iyi, nekk alamma kecmeɣ akal. Lḥubb-im izedɣ-iyi, ttarguɣ-kem deg yiḍ deg uzal. Ma yella kemm tettuḍ-iyi, nekk alamma kecmeɣ akal. Lḥubb-im ihellek-iyi, sebbleɣ leɛmer-iw mazal. Rret-d awal, la tessilid ulac-iken, ad kent-nessawal, nebɣa ad tilim d irfiqen. Zerɛet awal i wid yegnen ad fiqen, ma yerr lḥal ulamma d nutni ad liqen. Ayyaw, iyyaw, ad nemwanas, d Rebbi ar d-ifk leṣlaḥ. Teɛjeb-aɣ ḥedd ur ɣ-nettalas, ad neqqim alamma d ṣṣbeḥ. Lmeḥna, meḥni mačči d kra, ad ruleɣ ssa, ad tt-id-afeɣ da, teggul ur di lehna. Anda ruḥeɣ turǧa-yi, ɣur-kan tezwar-iyi, terra-yi ccɣel tɛuss-iyi, anda greɣ aḍar tuzzel-iyi. Yewhem meskin, yewhem meskin lɛaqel, ɣef wayen i yettwali, ma zzman akka i ibeddel, la ileḥḥu ur neẓri sani. Ma zzman akka i ibeddel, la ileḥḥu ur neẓri sani. Ma zzman akka i ibeddel, la ileḥḥu ur neẓri sani. Deg wass n 5 yunyu 2014, taddart n Naṣer Ziyuc, Acabu i d-yezgan di Burǧ Buɛririǧ, terra-yas tajmilt. Ihi akka ad ken-ǧǧeɣ s tugniwin-agi akked uẓawan n Naṣer Ziyuc, iɣsan-is di talwit, TQ5 tettak-as aɛezzi i twacult-is. Mi ara nemlil nekni d amseqsi, amek telliḍ, amek telliḍ, ma d ayen tebɣiḍ i bɣiɣ, aziɣen ulac. Iḍul wayen i nettṛaǧi, ddunit yis-neɣ ad tezzi, yewweḍ-d ccib ur t-nebɣi, tarewla ulac. Akken i yebɣa ḥedd ur tt-yufi, tikwal nekker, tikwal neɣli, nṭerren merra lɣaci, ttɣiden warrac. Mazal lḥif ur d aɣ-yerwi, zik cwiya tura terwi, ma d ayen akken nettmenni ɣur-s abrid ulac.